Tēnā koutou e te whānau. Ko wai au? Ki te taha o tōku pāpā, ko Taratara tōku maunga, ko Mangawhero tōku awa, ko Māmaru tōku waka, ko Ngāti Kahu ki Whāngaro tōku iwi. Ki te taha o tōku māmā, ko Ngāti Pākehā tōku iwi. Ko Tānia tāku ingoa. I tupu ake au i Te Tai Tokerau. Kei Kerikeri ahau e noho ana. He māmā tāku mahi. Kua ako au i te reo Māori mō ngā tau e whā. E ako tonu ana au i te reo Māori. Nō reira, kia kaha, kia māia, kia manawanui ki te ako i te tino taonga tuku iho. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ko tōku waiata tautoko, uh, Hutia te rito o te harakeke, kei hea te kōmako e koki mai ki ahau. He aha te mea nui, te mea nui o tēnei ao? Māku e kī atu ki a koe he tangata, he tangata. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.